ebuna turamonaye life uga tete buyarigani kabisa tobamonaye paka ebirongo chigokora igo litangani kabisa omoroberio yo igora abe gokorokwa nga omoroberio bwoko buna chinguru chebisasimero chiri chebirecha asimekire aseme chiabantu abange namagima y'abantu abange igo amalieta nengoro ku Pastor Thoma Nyakundi nabariganira mwensi tobasobwamo bakekerengo chigokora litangani kabisa nkora asaba na ntarasaba naro kobori skari nga ekanisa nga yego toka gosomurandi na bwate kanisa gosono muntu korandi tu ogoeta gwoka anchemo Pastor Thoma Nyakundi bwate kanisa asa koro kukelina ekenyoroge koro kubogeta alino Nyasae tobokoreri bantabange basibo irwa salia bantabange basibo rukoruchinga tari chioborogi bantabange babwate mechanda se kenyorogi akelina bogetalia nasibo ira bantabange gotere chinguru cha Nyasae nabantabange barere kene Nyasae ngo toriare na Nyasae ngo sibora abantu baye igobona se birebi ministry nawe kuboringe ministry ne riye igonda se ministry ko kunemia Pentecost Church ko se nemia Christian Church igona abariganira sana dede ko irari bageri nyara ko ramasabo tochake na tochaka senjerengia no senigwa aseri bageri Nyasae tato mwana moikomo chenu na chira sore yamana soko mbeka ase TV ito ya Ndizi TV na se njo koretera abantu ringana na gusibora abantu baitokoro asichinga tare chebirecha banta bange basibirwo monene banta bange baikaranze unebirecha banta bange baikaranze unechinderi banta bange baikaranze unebirecha mbalimbali bande bakorota chindo cy'abantu bakwete bande bakorota birecha botuko bikoma minyokia bande chinyoma cyabo cyasibirwe nase nje bisasimero bye birecha birikerecha imukiri asense yagusiye kenyurukia gusi gose gusiye ito nechize chinde bantu barere bagosasime birecha lakini mbamanye tinge birecha ngo bisasima bare nase birasenge ndoko ngari bageri kwanya abanyene Nyasae tibiyeye obaseni Nyasae sengira barewo banyere libagari giye kwana libaga lyo korandie nchiri ase TV ito ya Ndizi TV na manyire nkorra ma Nyasae no tori abantu bose isikaria abandi gere tibone Nyasae bakonye barusi ase meikerie mebe na madabawo ari akere cyasime gata abantu baho onyare kunganya abantu korwa ase meikerie na abantu batoreke bakomanye na serieta ya Yesu Kristo bona tigesi kone bake kwera na serieta ya Yesu Kristo na sabire na kwegena amen basi bono abantu abargereria ase TV ito ya Ndizi TV gonde to so asamariko bwate bukuyaho ya kabisa ninde tiare kabisa kwaretera mariko nekere nkoreta marikaya naye ni gonde to ya kabisa igaro mosomo Nyasae kare igoro ya marikaya kwarigeria kene gete komo somo ya soma nabo kerego igoro gato korigeria mariko korwa segetabu gekorokwa abarawi 19 chinke emeronge 3 neyemo tigango torigeria marikayo tonganche kigokwanwa egetabu kyabarawi 19 emeronge 3 neyemo marikawo tebanga timori yogasemigwa korwa ase abantu abakoboria amangana korwa ase emeika y'abantu bakwete kose timogenda ase abaragori moise gokora igo nigo morabe abatachenegati goetera asende goetera asare inche ninche omonene Nyasae oino bana ba Nyasae isikaria abantu babwate bisasimero na kingo tebanga omoroberi yoyo bwo mosomo Nyasae Pastor Thoma Nyakundi igorabe gogochera nekerenga kanene no gosibor kurase bisasimero chisokoro cheitonchi arengo bantomba arengo bakwete kare na banda bakwete kare bare gosasime ebinto bare gosasima ebinte bya bande tomanyeti bande twakinete tutamanyeti nkieke chisokoro cyare gosasima aye kwibore tuenkeyo okaiboru enkeyo aita tato minonaro mamo minonaro lakini kwibore tuenkeyo okanyore nkeyo okineto buno gwakine nkeyo tora manyange ndokigia simege tuenkeyo chisokore myaka ya kare abande ebinto bara okone binge
senge cyabande bare gusasima ebintu tabauti bande bare konye chiombe bande bare konye chingoko ebintu birikoro nk'ebimira tokoreiga kera abantu bakurenga kiri yakare nakayigure bagotebanga tokore kemire gyonye chingoko toitera manyinga tonye chingondi igero omonto yaturarire buya igora kinde de goteringa ebintu ebyagerire nona abana baito bonoiga bana baito bakinire okina korokobe nemeikeria ekona kubabwatia nabere ngo gusebera abantu abange bagondenga pasta gongo ikabotuko naro de chindoto ngorota nkominyokiguna abantu kominyokiguna abagaka nkorota nkugwa machaine nkorota nkugwengoroime ebinemeikeri egokobwati yechinderi lakini wateranga egepindi kianekerabe negepindi gyokobuna kobuna magano kobuna chinguru chebirecha kobuna emeikeri egotunya n'abantu bana banyasaye nimbwato manyi kidogo igoro y'echindoto nimbwate neema gete nyasaye ngete igoro y'echindoto chitafakari yani gotabakari ebintu biri omuntu arantera nga pasta narontega buna bana ekero arantera nga pasta narote tekinde sukuru omuntu omugima kabisa ore buo lakini anokorote kobegete uniform kore sukuru erine emeika ego kungusoira ne magega yani emeika yogo kungusa magega oirane ege pindi keriele koro okorota kore sukuru okorota kokora matemo igono kungusa maganga emeroberieria ase weikeire no kungusu magega tochi kogendera gochimotu umwana Nyasaye marikata birenga timogenda korigyo semigwa bantu abange bachire korigyo semigwa abantu abange bachira soboganga omuntu ndegetontegera biyesana bantu mari bakoro kwa abarogi mbare gusi bantu konde bari gicinguru cyabo kermo kurwa amarogi kurwa chirendio chigotanga sango amarogi otokera segete mwana nataritiwe omwana natoke tokwete ebintu bitokorase metandao nebintu bire live nebintu bikubwate karene chinderi nebintu bine bikubwate abana baito omwana oge sukuru ogireka omwana oge sukuru urwara batabanga nabere gosebera musubati nari nasebera tonte bedinga pasta omwana nago ike sukuru urwara ba serious lakini ago omwena igonga omanyenga ase familia ye emeikanero ebisasimero mbiro bitaganeti omwana asome ebisasimero ase Swahili bakobiro kamadabau kuna madabau ya uko yani ya madabau nebisasimero byechinderi ebisasimero by'abantu bakwete kare ebisasimero by'abagaka bakwete kare nkeye abagaka bakuba gatebanga mochiyota yoranyomwe bano mosubati yondigereti ekwanywa netu gaserigwa okande nkendo gaserigwa nando okande nkendo gaserigwa boni ga gaserigwa kwao kwa serigwa mbako ikiratano na abana kerazo kwando kwegwa ebine bisasimero bienkaya ino bigo gotunyana aita gose sokorera kwana manganagete gose babo minaga kwana manganagete abateba ngale togo chiare musubati narna saberete abeto kunyumba kachinywa maisano aganda ipasta tiagote biekene inchena nywa metwe nane ngaserigwa nkamabori ngakararigeringe familia inonaki abandebinekene baba akwete na baba kanyonte biringa aye musaje tayura kunywa mogome rigeraria ebine bintu bikubwati abantu nagiye kogera Nyasaye konyira abasomba atoretira se TV ito ya Ndizi TV igera abagusiba siborwe timogenda koriyo semigwa bona kabna kukwana mama enyenche ya etutukaine enyenche ya ere enke yao ige tutukaina sene chabantu mbaro bakora ndoboganga baji koriyo semigwa na kenke toko yesiria bantombare nkabona kukwana iga kwasometi abana buya ogasomi abana bao bakabiyoka lakini asenge je bisasimero byarenge nkeye bana bari kiremeremo lakini kero mwana bono nigaro morebi mwana watabinga mama jengo nyara chibesa tini korage ndoko korera ebintu byatudukanire nkeye bana bachire baka America na seberto muswati gete ondereti mwana yakana America myaka 70 lakini bado mwana yo abakonyi bwa
yaye na baibuli bakomukonya nende ara America abwate gasienene lakini akadorekereje kyoborebi akonywa mero bakorara igoro abwa America bono getonkeyo asemije bisasimero byakanetena onetayora rumo chiyoyo agenda ndabyoke habarigeri baito be TV ito ya Ndizi TV ntege Thoma Nyasae na kina gotereringa eyarigani kabisa somo yo Nyasae be kile station yeye tonyare ko bunebi sasimero je bunande iga bantu nabange bakonda ngeri chinga cyabo korangeri ngone na kuru pastor ntwenka yane enkayano yerigereri nimbwa Thoma Nyasae soko ryeka kerna ikire kayo monto na bonkoryeria na manyambinto kibya koretu binto kibikona go cyanda bana bawe ikabotuko bana gukura bana bawe ikabotuko kwanyora bana bawe taboka omwana akurugetanda pako igorege sieri osoka ogenda isiko omwana jigotari gunabarogi emme ikaye bisasi mere kumurangeria bana banyasaye omusubati naro ndigereti bono iga ogoteba nganje pastor igo konywa munande na serigwa einega siraisi ka omusomo yore ese studio mwari baga ayengakere simita pastor nitageton ondagererie bireche bikondigia ebireche byekindoto cy'abantu bakwete nande nabatebetinga kero korota abantu bakwete kero korota abantu bakwete ebi karansombiro bigo korigi byabarogi igo bono monto naro yokoroto kwete aitama mu mino koroto kwete kare tato mino kwete kare sokoro ya kwete kare kwamenya komorota more komo igo bono manyenga abaitete sokore yo abaitete mano yo mino abaitete yo okorota bakobekire line up kosa bakobekire line yo gokora bana banyasaye ntebe tondigererie kanya sari baganda osia sore yasabu na magana yo na magana ya bantu baraba tebana kiwana bisasi bere biko bunwa manyomo nto ogosasi mebito buna bono cheningwa to manyobonge sana bantu baraba kwanda so okoigwa marogi monto ko kwanda so boganga bantu bari kwanda so boganga mago kamasa ni gonta de tondigere na ndo ntegere na ndo nyigwe monto ndebwesyo gerete nkaya ere igo Tachieti asobo ganga magokamasa abande baruwete chiombe kochia saba ganga abande baruwete chimbori kochia saba ganga abande baruwete chiribu chechibesa bono naye gotaka kobuna matabau ayo koikori gento ge kobuna matabau koikori gento batabange ba manyire koja saba somba banyasaye pastor nchomanyete ni goncha ndegete abana bane bari biya omonto cheta gotata ni enkanomochi ila cheta karuchi besa na sareto musubati gete omusubati yo igare kuna koruara kumba yore komo chana mo yori omwabo Kinkoro kikukemo ikase nyasango tubekare sana. Kinkorara koro kigumo subati ori kerange program yoko musabira. Ikamenya koro kimoyori omwabo igacheta so muganga akao muganga 1500. Agatebyo muganga ndage tongi teremo yori minto na ria maria rantigarere agakanere 500. Bano yore kyoga makora oyo tago chama goko masabo bosubanya sai boy karwe gento geko kweta biu boy karwe gento geko bunama tabawa yo boy karwe gento geko sarie bitebyo boy karwe gento geko saria matabawa ya Thoma Nyakundi bantu isikaringa bano bago chira barandinga bato moran tinana kora mondoko andobora gori no nyemba limoko andobora gori mondi geretio tinana kora mondoko andobora gori ngabano gwachiro maragori ama kamasa bantu bakwanda sobora gori bantu chinche omora gori omotebinga abagaka bago teba ora teri mu 100 ekera baragori bakorire bago ikirie sinyo dore ekera bantu bago jasaba randi monda bago jasaba randi nga pastor mate inumwe tuboza na edukarubosa akuna omonto go chande taniga garamigete omonto go chanda abana baho aligaramika omonto kwa Tanzania go korigina mariogo aligaramika omonto kwa Bokamba go korigina mariogo anagaramika chibeza ko chinyinge aje kwa Nyakotebanga pastor Sabere bari moko na gochanda barani nga pastor Sabere bosa na kige kogera mutana go konyeka digienchera yo kubune bisasimero birase nkayao
enyumba yachagete gabundoche omumuro agacha akabeka amataborise omumuro agacha akabeka ebintose bakakabeka omuchanga akabeka keregeto bare enyumba yakorro mwakomo gimanjana gochaka azenga jebisasi merobiyenkeye oyo chieta soboganga igatebe tumoganga omochioria nyumba tebase kwagachwa nyumba permanent teto komochioria Mana banyasae kao morandiri baga tobune bisasi merebyo kao morandiri baga tobuna magana yo Nyasae mbekire TV ya Ndizi TV na atakete nkonya abagusi egentonane kere nkora akura ngo tebaiga tige meke ndamwamu omwana nyagete okorango somire sukuru oyo otikobiyoka otibotwaria kwariye mbinu yoko mokora omugusiti yenda mwamu omugusiti garibero omugusiti goborogi twigure bisange binge bigokoreka gusi mwana nyagete natare tuguna abarogi mwana nyagete natogete chaime gakirete mwana nyagete natandere tigwe mwana nyagete negete sukuru akarwara nasebere musubati iboni gani garense ko Saudia barogi bamochanete ewe kabotuko abarogi bamochera botuko bamokorre bitage ebimoni bikorturi batigoro ebinto bikwarano bati omusubati uriyago ikamambi amanyingange witakurchi miyoro omusubati uriyakorwara serious lakini ekiragenda sana hokane Nyasaga kore bikone ngatenamo no musubati uriya ngatenamo no musubati uriya omusubati uriya kabwena bone gani garense ense ko Saudia igonga ebisasi mero byasobo nabarogi basobo mbaga netiagenda tegere gitabu ya Saburi 41 isano 41 isano na kiago teba 41 isano kiago dosome Saburi 41 isano marikago teba nga igoro yababisa babisa bango korigibare babisa bango bari korara kongo tebinga omuntu okando buganga gokorigi tari korara muntu okogendo buganga gokorigi muntu okando bokuria tari gokorigi tari kwenda mago kamasa babisa bari korara nanje Pastor Thoma Nyakundi na kige kogera tindi korara botukono mugasono okwengata na komorigi Nyasae go ikatoga ende bitunu na komorigi Yesu igara abarogiaba naba bisaba baito mbanyore chance neri baga byogo torigi na gofauru ekero someye Saburi lakini abatabinga ebukwentana nitwasoma abarawi ikomera kianda 31 eya kwana ngatimo genda bantu bachire gokorigi abantu bakoriye abasemia korwa sabaganga bakoriye abasemia buna bago itenkeyo bakoriye abasemia buna bago kora abana baho bakoriye abasemia buna nkaya ego sira iga Daudi gukwana kare Daudi nere omeraniramo nababisa Daudi abatera iga Saburi eyo 41 isano abatabanga ababisa bane nigo bagokwana amangana amabigoro yane bateba omuntu endi arakwe nerietariaye liebwe kegima tagarra tarigosori ebisasi mero tarigosori ababisaba ikaransire mana ababisaba kero nga ababisabane ebagokwana amangana amabe ebakwana bayikaransa ebine ebisasi mero barone renyeyo ekera abantu bahomeranire babere batatu bane batano ekinege sasimero ebago ikaransa bachandiriana oyiwete Daudi abatebanaki ababisabane ebakomonyerera na igoro yane bagoteba ngomuntu yondi arakwe mamondi geretie ababisabao bagoteba ndio mochio yokoera ndio mogaka bwenke yagokwa ndio mongina bwenke yagokwa abana bachinyota chirenkeye ndi chikoera oisaba some gitabu kya Matayo ibera yemo ekere Yesa iboretwe Herode niga atumeta abantu agatoma abantu bagurukuma amachusi akabaterigenda mori ngiyo monto inyu weto iboiwe kosi angene ngani yaya atokunirega bana banyasae ebine bisasimero Daudi abatera ngara bisabaye ebakona gukwana mangana nande bakona komonyerana bagoteba omonto yondi arakwe babanda getenko banere enkaya omonto tayogokwa aye mwetigere Nyasae omochio onde tayogokwa aye mwetigere Nyasae
bwata namo no murandi yo rase Ndizi TV bwata namo na Pastor Thoma Nyakundi tobuna magana yo ndangeri none nkayao nchunone kanisa agaria nawe tebina abantu abange bantu korere bosongo bachari kerine kanisa sende bantu bari ko bakuru migori bantu bakuru etago bantu bakuru keroka bantu bakuru Nairobi abandi bakondra ese metandao bande bina pastor ndege goje kanisa osabere inchwe kanisa tobu na madabau inchwe kanisa tobu ne bisasimero bye chinderi ebisasimero bye gisokoro abantu bakwende kare bagatebanga mu kyodogo cyande pindi kyane kerare gyogo togore bisasimero korugusi ebisasimero abagaka bari bare gusasima emebwekano na gusasime binto na kogendero cyina konyye chingiti na gukore bitage tobu nebisasimero nari abana baito barabyoke ebisasimero omwana ona bakora ikomerebo lakini asari ikomerebo nabagukwero omwana nyagete nabari kobo sigari nabakwero mwana nyagete nabari kobo nyabo nyabitari nabakwera sobo nyagitari obwo tachiete gotoboa ebinebisasimero habarogi more gusi tiga n'abantu ba Nyasae na kinko banango tebanga tiga n'abantu ba Nyasae bamenye begotere takurusia na gima y'abantu omuntu banelikomenye myaka 120 weito omuntu kyamenya kobanga muweke mali pema beponi ebirecha ime nabonkono n'abarandi chiza chine ndiro okonyora ngantu bwatyo mwerekeo asenyeje kero konyora omuntu okure toba kanyasa matanga omurandi yako sabago tebanga muweke mali pema peponi asenari Nairobi na igwa asabu akoro kuna peponi road akoro ku peponi road asabu nyuwede keroko genda ebintu bigo koruma abo nyakaba go koruma abo ebisasimero bire mabo ebintu bigo korora abantu bagwakana kibesa paka abantu abanene bakwendo bakana kibesa badi okore ebintu peponi road twamenye konyera barandi ekido kurandia gosoma ndokura asebete nkani gware omurandi otene inari otabanga muweke mali pema peponi bori elieta peponi ngari tata batinga muweke mali pema mbinguni muweke mali pema peponi yani shetani ochire paka ntu abarani yotutantaniri kertoko ani omondo kure muweke mali pema peponi nase birecha peponi nase kerecha ikaranzete peponi nase kerecha abakore meremo yaye lakini agotabi mwana mitonga ababisabao saburi yatebire 41 isano ababisabao ebakona gukwananga omochiotigwere omochiondi abantu barakwe momuronya getora America ndi yarakwe momuronya getora India ndi yarakwe bantu bari muri kize cyisiko bande mwachete Saudia lakini banango kwano ndochega igo chandegete ore Saudia lakini okorera bese tulikorra chibeso okonyera tulikorra gendo okorera bantu bara America lakini munangaiswa mwanga isirine birecha mokorara mwara tabantu bakwete bwatari bagano musomo Nyasae iger tobuna magana yo tobune birekebyo tobune bisasimere byo haseri etari ya Yesu Kristo more sikaria otarongo musomo Nyasae nabondere kabisa ondwanere kaya negoroke osibi abana bane amasabo narago sibienka dakingo teringa bantabanye konangeri bare baderinga pastor enkayane ya tudu kanire enkayane more metoyo bwata namo nenche teba Nyasae nkonye enamba yane sibinko bande omanye nga pastor yo ka kirinda temo ikere mama karwa bwasore ligyo musomo Nyasae tobu nebisasimero ikaye chinderi bantu bare batine gatwenkeyo bagataba musubati wenketa agosoka bana bare wenkeye mbakonyomwa ikaye to yesarie haseri etaria Yesu Bwana Yesu asifiwe lakini agoteringa omusomo Nyasae Pastor Thoma Nyakundi etoko bunama agano nago itakere meika nago itakere chinguru emeika chinderi ekobwati abana baito bago ikesukuru banya gotebanga ntori gosoma omwana otebanga sukuru etini gocha inchendusia sukuru eye inchenji korwa saya sukuru etini gosoma ebisasimere byekenyoreke byenkeye ebigokanyo mwana soma iyo pepo etokorera gereria haseri etaria Yesu Bwana Yesu asifiwe
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Omongi noregaria nintege tobwa ateri bagamo nenche. Bwana ntege tusaba monaye ngojitore gosaba. Ngojitore kubuna magano. Ngojitore kubuna kerebirecha. Bwana ntege toire libageri. Ndaraji kubuna birecha. Na agote bireke kuruse bakayigoro. Kwa tebanga keriya sibirusa na igoro gya sibirwe. Na keriya sibirusa na igoro gya sibirwe. Toterania kena bagusi. Ebintu ebigo cyanete oyogo cyanete n'ekibesa ruwete naye go ikobu n'amaganaya asogo tumeka etabiu osasogo tumeka ekemwanso otebi Nyasae nona abana bane nabaruhereke mwanso basiborwe enkayane nayiruhereke mwanso esiborwe tete kwa namba yane Yesu nekerengo kwa namba Yesu oyebwate buyena mbeye chinamago kwa ibere kosini bwate simi ekogenda mutandao ekwenda WhatsApp ekwenda Facebook ekwenda WhatsApp ekwenda YouTube na kero de koremegano yane mengo bugima bwane kero waso YouTube ori keriete Thoma Nyakundi aria ebintu byane biri YouTube gari naboko bigereria oro bugima na eteire ebisasi biro byarenge nkaya ito Nyasae kerantoria ena sota masabayo kwengata Nyasae otero ni yenkeria ena mbengo kwa tobwata namo naye okune TV yao okole kuna otebi Nyasae ndegete nkayane siborwe tete nkayane siborwe nondore isikali ndera kona ma Yesu ogotebege pindi ege kiangokiri ege pindi ege kyomorani Pastor Thoma Nyakundi kiangokiri nindege tukotenamo nege pindi eke gose nindege temwaka nege pindi eke bwate nambamo nenche otebe na pastor na amwire gotenamo naye abarayi bare isikalia abashimiwa bare isikali abamisiye bare isikalia abantaba nene bare isikali bandigeretie bagotebe ngumusomo yonkunire tigamwaka nege pindi na tigan korege pindi yake kegenire korekana kerenga kinebiro bunebi obwate nambego kwa omaye kunere di yao to TV yao okune TV yao otebi Nyasae korebi yokumia korebi yokumia okonye kayano yesibore aseri etalia Yesu enamba yana Yesu na nenkori kwere sabo abataramu be TV eto ya Ndizi TV kori kabare namba yana sabo kori kabare etalia ne keregeto igare yokonyoranga na etire bwanga so gukwana onyore sabo mbali gete nege pindi yake ege koro kwanga ogosibora abantu korwa service ebisasimero byechinderi enamba yana Yesu igere 07 11 43 43 03 Ngiro rena be inaende 07 11 43 43 03 ena mbendere 07 59 41 36 08 07 59 41 36 08 dere tokune TV yao TV ya Ndizi TV dere tokune TV yao ayerambero koboko igoye kuneiga nsaba monaye korabo orenki Nyasae okora ebisasimero bibunekane amagana shetani abunekane yese orokie tosabe Nyasae tato mwana moikomo chenu na chira sore tato bwemeganda dore nke yendigeretie dore familia yendigeretie dore mugako yendigereti na mabera dore mongne yendigereti na mabera dore abana abesukuru bandigereti na mabera kore bikone sariye bisasi merokorenkeye hemme ikaya abarogi hemme ikaya chiruminati hemme ikaya debo wosipa hemme ikaya machini hemme ikaya botanta rwa saitani siekene guya saitani aseri etari ya Yesu konya bana ba Nyasae siekene guya birecha abachieto boganda bakando ruminati bakategotesenkeye aba kweto mochiogi sokoro chinderi abagaka bakwete bakaramere keye bagatebone tanyoma na siakirene ikeyo shetani toka in the name of Jesus nanyene birecha byao nanyene oborogi bwao nanyene nekayao aseri etari ya Yesu homonene konya abantu bao aba umernamo nenche chinzechi bakonye tatone bakonye mami yabono bakonye birebi barenema yao ebirecha na matabau yabarogi amatabau yechinderi abarogi bagota
bara isiko abarogi bagutinde kama ryogo abarogi bagusiara maryogo na masaro ochiende igoro na basie kirase rieta rya Yesu konye nkenya sae sibore nkeye korama kumia na serieta rya Yesu bono mbiyamo na sendi wakorama ya seseni abana bao seseni station yeye oye imokere rigoro rimagari tokeri rya keremaki yokorani enchiri na serieta rya Yesu na sebire na kwegena. Amen. Amen. Umerna monanje kerengaki nebiro mune bikwangumera na Nyasae guri bagarigia nagatebe namba Yesu binare yo ekanise gotoka Kelina ekenyero igoro kubogeta oyakoro ku Pastor Thoma Nyakundi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene negokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu uomugusi.